give me butterflies when you smile, and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand, but it get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet, like a flower on your wall, and everything around you made me feel like I was small. But then you said my name. Now it feels so strange. I've been waiting, oh so patient. Now the colors on my room are changing. Oh God, this feels Baba mo na. Lang yan. Ang laki yan. Ang laki-laki. Diyan na ba yan? Cheers nila. Jesus! Sexy pa si... Oh, pati si Alessi, oh. Sexy pa yan, oh. Hindi kasha dyan. Bernie ka no. Si Bern lang ang hindi kasha. Bern, sige kaya mo yan, anak. Inhale ka, inhale. Sige, Betoy. Inhale. One. Wag na. Nakapamemang ka pa dyan, ah. Abangan talaga si Tito Pic niya. Oh? Tita, ano mo? Yung cartoons. Alam mo yung cartoons dati? Si Tito Pic. Yung cartoons dati yung laki nila. Si Mama, yung... Ayaw na? Ayun na. Ayaw mo na? Pakita mo kay Kuya Betoy. Galing ni Ellie, ah. Red car. Wala ng parking. Diyan. Tubo. Disposable yun. Ano yan, be? Ay, may butiki! Anuin mo ng tabo. Dakotin mo ng tabo, nanay. Mahihiba yan? Talaga, nanay? Yan, puka, upo. Yan. Yan, tatalon, ha? Ala, pwede maliligo. Niligo niya? Tapat ka dun, oh. Hindi malamig yun. Nay. Pwede ka. Pwede ka.
Desi! Desi! Bye-bye! Bumuon! Bumuon yung kuwan ko, babatin. Uy, may icing na sa buhok. Ano ba yan? Kakantahan niyo si Papa. Bakit mali? Kantahan ko. Mag-blow na daw. Dali, kantahan niyo si Papa dali doon sa gilid. Ella! Tama ka, Ella! Pahiyain. Nakasama word ko. To you. Ready ka? Happy birthday to you. Blow na, blow na. Yay! Blow na ka, blow. Yay! Happy birthday. Okay. May flying kiss pa kay Pwede na tayo Pwede na kumain. Na lang, ikaw na lang, sigaw mo na lang. In Sigaw mo the na name lang. of the Father, Holy Spirit, Amen. Bless us. In this thy gift, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son. Yay! Yay! Yay na na! Bang, hi ka, Bebang. Inang. Man is dripping out, it's done, and I'm the second. Don't you start my soul to pop. Kain ng kain, meron pa. Kain na ng kain. Kuya Emil, di sinama si Ate Charito eh. Asan ba? Kain na kain. Burn! Teka, tumamo. Mani, tagal mo. Kanina ka pa hinihintay. Asan sila Ate Fern? Naku, mag-usapan ko. Wala pa ba dyan? Wala pa. Oh, kain na kain. Kain na kain. Kain po ng kain. May nakasubo kay Mama Juan. Excuse lang, alis daw sila eh. Sino? Alis daw sila. Wala isa. Video. Kain na kain na, madami pa doon. Alam mo sa may kusina yung sa may tabi ng bigas. Dito. Birthday.
Talongin mo yung mga... Kain na kayo, diretso na. Asan ba? Ano po? Duyan daw, nag-aalala. Sinapit lang. Tudo yan. Alay. Close up, close up. Like na gagawin ko. Ang eh. Ha? Lolokohin ko pa lang si mama eh. Mama, dito pa ba? Kasi... Wait lang! Shoot! Dapat ma-shoot. Dapat mabigay niyo sa akin. Ba't ako pumunta dito? Parang nahihilo lang ako. Dahilan pala yung pagpuso. Punta ka dun, Alessi. Tabihan mo si Papa Teddy. Cup daw, cup. Luma na daw cup mo eh. Kala mo ba? Kala mo ah. Okay, happy birthday ka mo. Thank you, thank you. Napakaraming surprise. It's na. Si Mama Edna. Si Mama. Hindi ba? Thank you po. Burn. Sana bukas birthday ko ulit. Laging 60. Yan talaga yung design. Gwapo na Jeff. Si Mama Edna? What? Happy ending to have for us may us stay young like a bright ball. Ikaw, natay. Ang bigat. Ben, ay pwede ko. Kumuha, ano pa? Ayan na. Asus. Sakay ka din, Yeye. Yeye, sakay ka din, dali. Ayan, parang si Ate Elsie, dali. Ay, nako po. Ay, dandahan na. Baka maano kayo, ha. Hila to. Wait nga na si Tito Alvin. Happy birthday.
Ate Aleti daw, si Aleti. Aba, nag-toothbrush ba kayo? Hindi pa. Birthday. Thank you. Lady, sama ka kaya? Sama ka na, Queen. Ayun. Happy birthday! Nababay. Pero pabuhat. Ay, hindi ka muna bababa. Malamig. Nagkakamping dito. Kunin ko na yung yung upuan. Hindi ko na. Ito sa atin? Sa kay Jeff. Ito, malayo tayo. Bye! Bernie, ka ba't umalis ka? Oh! Yeah. Cute ni Yeye. Si ano? Sige, baka lumayo kayo, Pepay. Hanggang kabanatuan kaya. Oy, wag masyado ah. Uy, bye-bye! Uy! Diba? Oy, oo ah. Bye guys. Uy, dalawa. Uy. Lagyan niyo yung bunbulan. Nino. Si Papa. Ini, anong dati mo ginagawa? Binigay. Ala, ano na. Nalunod na. Laglag na. Oh! Sayo! Nay! Nay! Sayo!
Huling-huli. Oh, wala tayong kandila eh. Ilan ba to? Cotton buds pa. Improvise. Wait lang, be. Uy! Na, dala-diretso na yan. Yun Tapos ah. sasayawan natin. Hu! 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 Pag-aralan ko sa akin. Master Chef. Huwag tama na. Ano to? Sarap yarn. Si Pepe laging nakaano sa... laging ready sa camera eh. Burn ang... Burn ang bagal mo. Ang bigat mo daw. Si Will naman daw. Iyaan mo siya, palampasin mo Kate. Iyaan mo siya. Gi. Ay! Ate, airplane ah. Picture, dapat Ah, picture, picture. Birthday! Birthday! Musal na, musal. Me. Ben! Grabe oh. Ben! Grace smile. Habang kumakain naka-smile. Oo nga. Kumain na ba yan? Hindi na nagkanin? Si Betoy din ayaw eh. Hmm. Oo nga eh. Tandaan na. Oh, may malaking bato. Kita mo pa yan? Ang lamig! Habit sa akin. Sige, sige, sige. Ayun, natawid kami. Tubig, wala. Kalit-kalitan na lang tayo. Hindi mo. Uy, kala ko tsinelas. Sige, sige, sige. Hawak kita. Doon ka na lang. Sige, kaya ko na yata, tatay. Bebe, yung ano mo ha? Tatlo. Tatlo na? Ah. Ay, tatlo na daw, bro. Dali lang natin. Dito lang. Hanggang? Dito. Ay, meron. Doon nang magjowa, nadagnan din yung... Ay, shucks. Eh, nakalubog ka po sa tubig. Alessi. Pag sumigaw. Ba't pili ko ano? Yung legs. Tumasabay sa kayo. Oo. Alessi! Ano pa yan? Mawabaw pa yan. Pero kapag malalim yan, mas mahirap yung carry. Ayun ni Papa. Baka yan. Mamaya, pag ano. Pagka yung tatlong buwan silang galaw, pwede. Tastes like honey, call me hurricane. Waking up to sun when I'm out again. I didn't let it take me when the pieces fell out. Ready na si Ninong. Fire's hard to fit in when I'm flying, flying, flying. Someday never comes. Road trips and shotguns.
Sabi mo kay Will, huwag biglang dito. Pwesto kayo doon, pipicturean ko kayo. Ayaw ba? Pwede tayo sa may... Kuya na sa akin. Go, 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 go. Mabigat daw yung magbigat ako. Kaya kuya, pwesto kayo ha. Pasay. Road trips and shotguns, sunshine on my skin, smile is kicking in, vibes are in the air, jumping everywhere, endless nights, 'cause summer's on my mind. Wait lang ha. Atala! Atala, bomba! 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 Eh. Sige, tuloy mo. Para. Ibeto, ipaggasin mo. Ay na! Go na! Wait lang ha, dadaan kami sa tubig ha. Pabanda. Magmamadali, Betong. Whoop, yan! Pala sinabi Win! Matay! Ay, bata! Okay naman. Ay naman! Tata ayaw. Uy, dito ka lang. 10-10 pa tayo. Yep.
sinabi mo kay... Baka matry niya yun. Bye! Go, go! Go, Kate! Oh! Go, Kuya! Nancy! Nice, Kuya! Ilan, drive ka lang. Ba't mo yung orange na flag? Sige, sige pa, malayo pa. Oo, meron. Sige lang. Dito, sa may brown. Oo, dyan, dyan, dyan. Oo, di ba? Ano? Go lang, go! Yun o! Lakas na, no? Ah!
dyan. Ano ba yan? Yan. Pig! Pig! Asa yung cellphone mo? Mas mababaw doon. Ah, Sinakdakan. What is it? Mas magluluto yun din. Hmm. Naiihaw si Berno. Ere kay mama. Kuya, iwain lahat ba? Oo. Yung bite size niya. Eh, asan yung bite mo? Naman ni Ate Ella. Mamaya mo na daw, tatapusin na daw. Si Yeye, sabay si... Gusto niya tatapusin. Okay, thank you po. Thank you po. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Wala namang ano. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Isa pa ulit. Pandesal. Pengi kang pandesal. Ate Ella, kunin mo yung pandesal. Ay, Ayan nga, galing. yan lang kakainin niya. Ay, hindi pa tapos. Happy birthday. Sayang. Ay, kinakantahan ka ni Grace, oh. Hindi pa nakainom yan. Analaikum. Saan mo nalagay toyo? Sa baboy? May plato ka na? Oo. Sa baboy? Kani, kani. Pati. Ay, wala na. Never been to California, never been to LA. So I'll stay home and write these songs, pretend I'll make it someday. My friends are getting married, they're all settling down. So I lay here, watch the ceiling fan go round and round. And it's always gone too fast, like a trip to the beach or the life of James Dean. And it kills me to think I'm avoiding the pill I can't swallow. Haven't seen my twin brother, I keep missing his calls. It's funny just how easily a
finally getting married to an angel in human form. But I still think about Nashville. We're staying here the right call. Day and night I'm missing you, keep running around my head, just dreaming every possibility. Oh, think about a moment where I'm lying next to you. It's like a fantasy. You give me butterflies